mayambu ahanba maktada Manipuri Wari Yumjao na mayambu amuk kahana punem jari ngasi so aikoina pholo horror story ma mayam gidamakta ni haidana puduna laksari wari asili thokcharpa matamda soikiba langkiba kaya yawrabasu mayamna pukchal chawna ngakpiyu wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijabori na sadi bhabna mapung phana saga satuna ijaba wari amakakni phare mayam adudi wari asi hauna ba tawjaraklagi ngasigi wari asigi maming Landubi khul asida khwaidagi suba nomba kanba ahal amakakni mahak mawa mapuroiba laikhidre masanupa amakaklai masanupa paikhomba saunaba yokpa matamda asuki matik yamna wana hotnarakpani masanupa paikhomba su gyan tai suba nomba yamna kalli madugi sumathakta mahaki nupi sana lembisu asuki matik yamna hotnaba kalli gyan tai asum tawdana Landubi gi imung asi hotnaba yamna kanba mida su kaya thoina kajadaba imung oina horakpani Landubi kaithelda insang mana masing yolaga numidang ki matamda he kumai numidang wairamda kumaktuna nongmo gi mahak sodamak hotnaba lepte masanupa sodamangai nongmo numit ama Landubi mahak sodamak lai kaithel halaklaba matamda masasi amna wai ibema se posai singa siloksilo hoi ima ibungodi ima nasanupa di kadai tana sakrabno khangodi manga sidi tabak suba satrabara hoi ma satre hoida nong phadok toiraba suma sasi pothaja sanuda isa siamna warabani nang su thaba inkhang ado toina suganu ngihak toiraba su pothau sana lembi na hairai hoi ma ado ima aise handa marakasi ipam dai petang sasirana wakhal da sukhali napam gi mi na re haibra baba do masa khara ngamdre hai hoi saki su saloda ka su akai ba mata laiti ado dada ga plap puna saminaraga aisi ada sum leisirana no makhaktang waira basu dada ga hik lemina sirana khanba adu de imadi ka su thoina kai ba lairoitra lairuso ai budi ka su akai ba laiteda salo asi hairaga mani mamo animak wari watai sanarami ngai haktanggi matungda paikhomba lakle paikhombana ima hayengdi namau nupi si mapamdang haktang chalogi hai aduda baba do masadu ngamdre hai ai sulao haidana hairapani lamnaga khara thapaga ibani si salogi hai babu imana yagadra ngasai na ibe mana hairaklabani saloso tangai mak phadrabadi adu sataba yaribra napasu masado ahlo silaklabanina yamna sonjilaklabanina ngihaktang doirabasu anaba yorakpasidi tangai phadana sapatabani saloso asi hairaga paikhomba amadi sana lembi mama na su saluro hairaklabaduda asuki matik yamna harawi asum tawdana numidangi matamdumadi makoisi saising sana duna dumak pothari asumdana khaba amadi pure khomba aduga dasan makhoi ahum asi laikai sida oktabada number 1 taliba nupa masa ngaktani puri khomba na sum nairai itaw aikuna yu thaibani haidana taribasi yumdagi babagi magana su paisa se piu haiba somate yadi lambi da lakpa mi dagi lakpra phoibara kai gumba amadi itaw tawraga ikosi thakpi sabi kapasi tawdaba yaroidri khabana hairai ufoini adusu madugi kok phajabaduna hanmakhai nangna kok hairakpa yadabro haikodi matha sana bulaibu lairore dasana mo hairai hoini haigumnadana lambi da laklaga paisa piyo yadrabadi aikhoi su kai keno kharadi tawba tari phubra saibra kharak tawraga paisa se piyo yadabado madoi khoi su kai keno khara tawba tari asumna makhoi ahumsi wari watai sanarami puri khomba namu makha tan hairai hoini adubuni haisi ayo aikona yu ngawdana thaktana migi mapot maral amata suhura lapanati adubu nong phadok khak aikoi su mi dagi paisa lauraga thakpasi yabanatro yumgi mina su thina ngangle phatabani sa sing chasilaga thaksilaga yumda irang haure haidana baba ge magana su ngangbada loire
Masi ngangiba pumnamak asi midagi paisa su aikoina lauba aduga yumdagi su paisa laudrabanina yumgi miyoising su kaya thoina amata ngangaroi aikoida aduga ining ikha tamna su thakpa phangba masi mangaire kanu itaw asi hairaga makhoi ahum asi khana noi ahingi matam maduda asum tawdana numit ase adumak haukhre nongalaba matungda paikhomba amadi mahagi nupi sanalembi mapamda sakhi numisimadi ahing yarek lakani haidana adumak sakhibani nungdigi kaithel sasariba mahaki mama Landubi su kaithel da sakani haidana masa mangok sing adu sapangairami paikhomba amadi sanalembi pung tare tarakpa adugi matam aduda sakhirami Landubi su pung nipan tarakpa adugi matam aduda masa sing sakraba matung khara thengtakna sakya haidana bazar tamna laklami makhoi gi khulasi gari su satte aduna khuljin thangba sarukta sapa matamda khunjil tana sapadasu minute pungkhai muksani asum daudana nimitumadi thenglabasu thengna kaithela du maksakre nimidangi matam yoksilakli nimitumadi insang su pakna sitabaga mahakse masado khara thengna halakle nimisu pumta tarakle Landubi aidi numisu tasilakli yumda hangadoriba siyon thona bu thengkhreda aigi saga imagosu mapamda satki ithanta khakta laigadoribani nongbo nungaiti laidoksu thangadoriba phare khara thuna satlagi asi hairaga Landubi prap lakli makhoigi main road taba lambi ado madugi masil aduda mahakse khunjin aduda lehore makhoigi khuntana haibadi makhoigi lam manung laikai manung asi satpada makhoigi yumpham yauna bo hotnabada pungkhai amagi matam amuk sangadoribani Landubi suwara suwana mahaksu adumak lakle asum tawdana mangda katu karan khara nupa masa makhoi ahum satuna lairami satliba nupa masa sing asi puri khomba amadi dasan khaba makhoi ahumni lamhangwena tawbi mafam jagado uwasu khara du makhawi mapan waidana phum oina su khara lairaga pat masa masulai Landubina ada salisi kana no hoida lamhangwena su tawbasida ai thanta sapasi su nungaiti nupa masa singa siga makhoigi mamang tharaga du maksalagi asi hairaga Landubi kaigumba amata su khanba tawda dumak laklami mamang thana saliba makhoi ahum adudi sanariba wari mayam singasi makhoi su haki tupki midagi posai laksi haidana wari watai sanaduna da maksatpani makhoi su yugi nisasi khara ngauri tawraga puri khumbana sumnairai ai taw khaba thaksilakliba nisasibu nisaga loina panbro itaw adugi dia shu nisaga panbra pandabra haiba maduga amata khangdeda madugi wafam adu taba matam maduda dasan hairai aidi yogi nisaga amata hek pandeda thakliba nisaribane haidana tawriba sisu nisaga amata ipan pandi puri khombana hairai ado sorok asida lakpa nupa khangdi nupi khangdi ai khoi su paisa khara thatlaga lahusiro mani ngasigi numit asida natra ai khoina paisa thatlaga mi atopadagi lahausi haidana ai khoina ngangna khibado mani asi hairaga puri khomba makhoi ahum asi wari watai sanaduna lairami ngaihaktang lairaba matungda Landubi prap lakli Landubi suma sasi wara duna dumak lakpani mahaki sanggaw asisu adumak mamangda yanduna satli puri khumbana tung thangba saruk asida lakibasi kanano haidana muna yengi Landubi warambaduda puri khumbana sumna lon hairai itaw anika sida laiba ine Landubi si mahakaithel dagi kumakpu mali nahan makadi numidang khudingi ai khuna sida khulgi masila sida phamlingai matamda hek thengnabado mahaki sanggaw sida paisa kharadi adumak yarhamgadaba mali hapitang yingsira piramo hairasi phajana yadragana nampu apudana ai khusu adumak laurasi asi hairaga makhoi homasi wakal phattaba jajat khan bahorkli asumna lairingai matam aduda Landubi mamangda prap kakhalakli saliba singase kana no haidana
haipet muna yengi. Maduda Landubina, hey, ibungo khaba, puri khomba, ibungo dasan, nakhoi oire. Ine, mani aikhoi ni. Nakhoi de kadai de saluriba. Ine, aikhoi se khulgi masala duda haipetang masa ama pairu sena sum salubanida. Ibungo, nahawi ngai matamda yu thakpasisu, hayungai ahalo ira kanda yamna sokani ne. Hoi ne, adubudi khangida. Ine da paisa khara yauradi, ine na paisa kita piramgira. Landubi suni sapusa saba mina hairakpa wahai oibana, mahaksu kaya yanindre. Landubi na, ibungo, ine di ngasidi pot ka mata hek silakti. Pot singa dusu, yamna wana adum yontolaga lakpani. Khabana, ine, yam kasu hairoida, lupasani katang pibiramo. Ibungo, lupasani haibasi tambada yamna wakre. Aidi tek khara gi nungti khudingi khara yonjabani. Sauna insang mana masing yoliba atai tawriba singasi makhoi ga amata mana basanati. Dasana mo hairai. Ine su isagi hinkolda hojaba mana masing yolaga kaithel ta na paisa khara phangduna japani. Hinkolda hoba mana masing haibasidi kaisu maungai kaisu leiti. Ine ge sangao duda paisa khara yaure haiba khoi khangni. Aikhoi gi apambasi ine na muktang di ko anbiu. Lupa sani do kasu yamba nati. Ibungo, yararo, nani halagi. Asumna hek hairakpa matam maduda, puri kumbana Landubi gi mamangda phathatsilli. Aduga Landubi da hairai. Ine, paisa piramdana ine na kaidonungda sappa yaro. Ibungo, kari wafam nune. Aisi yumda hanba yamna thenglabani. Matam ase thengsilaklabani. Aigi sanupasu imoksu lehogde. Asumna hek hairakpa matam maduda, makhoi ahumasi ingit pinai. Landubi gi sangao si laktuna pura ke khalli. Sangao si lakke haidana tauba matam maduda Landubi na yamna kana pharami. Asum hek pharakpa matam maduda makhoi na ngamna basingi adubu upaya mata leitri. Bek paiduna singliba haibadi sangao paiduna singliba puri khumbagi makhajaida khupakna on tuna thajalli. Asum hek tharakpa matam maduda puri khumba masadu yamna kana sauningkhre. Bega silak laga siengi haidana tawbasu yadrabaduda puri khumbana makhori saramado Landubi gi makhori saramado yamna kan mesilakle. Aduga khabana mi lakpra haiduna yengi. Dasana mahaksu akoibada kai taagi haidana yengi. Asumna akoibada yengba matamda soroki nakal thangba saruk adomda nungtum asongba mataribado madu tap launa khungatli. Landubi gi lemphududa mahakna khulakpa nung aduna pop launa sui. Landubi ayo ima hairaga muktang lauram laba matungda sorokta masado lekthakre. Itaw, kanu nang toisi? Dasana, itaw, sinatan upay leti. Mahakna aikhoi mayamasi. Mahakna lau khongdana tawraklabadi. Sinatan upay amata leti. Dasana tawrakliba thabak ado khabadi masasi thak nikna kirabani. Puri khumba sumasasi kari wakaldagi no khangde. Mangak samado pasilaga mesilodo maksu masasi kirakli. Sorok adude kharata hawi. Landubi sia sumna thama masira haiduna khalli. Makuisu sengao do tap launa lauraga salasi haidana khanarakli. Adubu puri khombana sumna swairai. Ngaikhoda. Magi haksang asi sumaina sum thanambadi yaroi. Kaidano ma thanamsi. Khabana hairai. Ngaikhoita. Mahaki haksang ase sumaina sum thambadi yadabanina sigi pat masa ama lairisi sigi maika somdai khoisi kumtharaga masigi phumdi lairiba singa sigi marak asida phumjalamasi haibadi phumdi asida makhada namsilaga thanamasi asi hairaga makhoi humasi Landubi gi haksang ado madu putharakle. Landubi masasi pura sibanatri masasi gyan mangduna tabani. Asumna lairingai matam maduda Dasan sumahaki makutagi nungdum madu thadoktri. Phumthak adu yauraklaba matamda Landubi masasi ayoima asi hairaga solai. Adum hek solakpa matam maduda dasan gi wakhalda sumna sukhalai. Hingi mali masigi nupi asi. Masi mamai mami khangdan hekta thomjilagi nungtum masina. Dasan su kari wakaldagi no khangde. Landubi gi mamai do pumtoi toiba makai thugaire. Mamit adu su pumsai saire.
nung kan khraba sorok nung aduna mamai aduda hanjin hanjin thomba matamda brain adu suloina pumchai sairabani dasan gi matau aduda puri khumbana sunairai as idau yare si hansak naksak saba makai loina thugaire yare si mamai mami ka loina pumkai kai re yare si asi hairaga puthorakle makoi sumirak narak de ingle aduga mamai do kai kai da kana kana lakya haidana yamna section sajina putharak laba matta maduda makoisu makha thangbada leiriba makoi gi phumthak aduda putharakle phumthak adu su kai gumba amata makha da masi amata lengba tauda phumthak adu sapa matamda adu ki matik yamna thai ita makha sida kumthara si aduga mahaki masasi namsilasi asi hairaga makoi hum tauraga Landubi gi masasi namsilami ngai haktang lairaba matungda makoi hum asinungaina adumak lakle Landubi mahaki haksang adu ihang na heng saba makai adumak pumtoi toiba makai makok isaruk tuma ising makhada lehori phungkha adu gi makhada asumna laklaba matam aduda makoina sorokta saihoriba ising adusu ising khara khujok khara pu khalaklaba matung sorok adu taktoi kanagumba amatana Landubi asi si haiba khangkhidre makoi sunungaina haraukta yamna lakle asumna makoi humna laklaba matam aduda Landubi gi mahaki bag tagi haibadi mahaki sangau dagi paisa lakthoraklaga makoi su thakpa saba tawre Landubi gi sangau si paisa asdoki matik yamna yaurami lupa lising ahum mari yaurami dasana sumnai rai isya paisa suk yamna yauriba sangau sibu paisa yaudre haidana laidana kaksu siengge tawri maram chatunani aina nungtumna suduna nungsi haitana hapiribase kanagumba tei gumba oiramlabadi mahak masa pumba singkup saba makai loina thukairaga hatkadabani madu phawba yengbirabani laikagi ineni haidana dasangi mataududa puri khomba amadi khaba su masasi ngangakle khabadi ngasai tawkiba pumnamak singaduna maram moiraga mahaki masasi gyan imang mangi asumna puri khombana aita aikoi su makha ta na yuasi thaki saibra thakum saibra dasana kainu itaw thakadabani mafam jaga sidai khosu yuasi thakena laiba natra madugi sumathakta aikoina purakliba paisa si nangna sana khangiba natra adumne hekhairakpa matam maduda khaba amadi puri khomba masasi pakhatli itaw kainu nangna ngangidu nati aikoina taruribu thabakto aronba thabakni nangne ta launa ngangkhalaido kaigino Pharasu phatrasu mafam jaga si mi mayam ama tilibani nangna ngangai bawado tasing na mina loina takrabadi ai khoisi karini haina khangki gadoribano nang simaibo onthokpanida asi hairaga puri khomba amadi khabana kai kaino khara hairami dasan sungang thoki bawa singado la le khangdana mahaksu dum tumina lai asumna makoina thakpi sabi tawduna laijingai matam maduda makoigi masa sida sahum khara phangba horakle maduda khabana sumnai rai itaw kainoda aigi sa sida sahum khara phangba horaida madugi wafa madu taba matamda dasana hoi kaidaurage nate kari sahum phangage itaw aigi sa si asaba nungsina mareng chapagumna aigi sada phaurakle ha kaidagi asaba nungsit hai asaba nungsit lairi ko ayingba nungsit ne humli basi hauji madugi sumathakte sa si yu ni sa pangkhalakpaga ngauri khara su tawri karan turan yamna nganglakano ko asi haina lairingai matam aduda khaba sumasa si tuphak isan san baurakle aroi boina yu glass ase thaknarasi aduga yum da hanarasi khanduna khaba sumhaki masada khalakle makhoi ahum asi anaraba matungda aroi boina yu glass ase thaklaga losilasi haidana makhoi su glass ase thangatuna thakpa matamni adubu khaba mahaki mamanaba dasangi tungthangba saruk aduda nupi ama phipam ikai kaina leptuna leibado madu urakle nupi adu atai kanagumba matanati makhoi na ngasai nungsi haitana happy khraba makhoi gi laikai Landubi aduni yugi ni saga loina khanganali dasana hoi kaidorage nangbo asumne hek haiduna laijingai matam maduda
Dasangi tung thangba saruk aduda lairamliba nupi ado mafam marang khangdana swai laung hekta mangki. Khaba su masasi pa phakali. Yu thaklamba sing adusu loina masase hagattuna yugi nisaga loina halli. Hai, kaino nangna yuga mo haribaduna nate kaidaurage. Ida, mafam jaga sidagi khara thuna salhorasira. Ai disasi yamna hinatre. Hai, kaidaurage haiwani. Ai kona thangda wari dup tamage. Hojikti sasi ipa phakali. Asumna hairakpa wahai wata mayam sing aduda aniduna kaigumba kharadi leire haiba wakhal khalakli. Khabana. Ida, mafam jaga sida wari wata sabadu nungaitri. Hojik aina ukiba sing adu tasing na uribra natragana karino. Se, nangna urido karino hairo se. Khabana. Itaw, hojik aina ukibado tasing na uribra natragana ai gimita sasinaba uribra ai gyamenga mata tadri. Asi haina lairingai matam maduda puri kumbagi maithongda su kaigumba khara uba horaklaba mali. Mahaki mamita karigumba khara ubaduna mahaksu wangangdana sablekre. Puri kumbana. Itaw, lo, yumda khara thuna halasi. Mafam jaga sida kuina panthaduna leibase aisu nungaiti. Asi hairaga khaba amadi puri kumba mabani ki matao sida kaidaurage haidana dasan su yamna kana sauri. Hai, yu thakse laga karino nakoina karan taraise. Ha, mapung phana thaksai bani. Nati, nakoi bunga sai mi ama khaktang halubagi damakta aduk yamna wakhal sontharibro natragana kiribro. Itaw, lo, madugi wa khakta sunati khara thuna salhorasi. Asi hairaga dasan su mabani na yadabaduda prap lakli. Lambi sana dasan si nisagi mayay na mahaksu isaya dumaksakli. Dasan na as ngasidi ngaure nungay rin ngasidi khaba na sumna hirai. Nungay ni nang ngasay ay nukibadudi nang gatarabadi nang su kanggadabani. Asi hairaga makoy humasi lakli. Ngasay makoy na Landubi pumlamba pungkhaduda namsilamba makoy su haibadi phumadugi makhaduda Landubi namsilambado madu mapado hek yorokpa matam maduda makhoigi masasi kaigumba kharadi khanba horakli. Puri khomba amadi khaba mabanigi masasi khara ki adubu dasandi kaya thoina mata khandabagum nasungdana domaklai. Asumna ngihaktang lairaba matungda makhoisi mapado khara thuna salasi haidana prap lakpa tanjani. Itaw, mafam sagasi khara thuna salhorasi. Itaw, khara thuna salhorasi. Asi hairaga makhoi prap sali. Dasandi kaigumba amata khanba tauda puri khomba amadi makhoina prap salibado kaidaurage haidana makhoisu makhoina salibadu da hangi. Dasanna. Hai, kaidaurage haiwani nakhoina prap salibado. Khabana. Khong hamninge yumda khara thuna sasi. Hamninga na si lamang sida kok hamudana. As napsa da bathabak torakanu da bhai. Yumda gyan ta na halaga hamge na toribani. Dasana mo hairai. Hai, mi ama halubagi damakta aduk yamna wakhal sontharibado kaigino ha. Ngasai khoina phumlamba jaga du da hek changsilaga hamgadabani. La hamula. As dasan. Nang si onthona karan tagra na ba. Nang si kaino. Ati. Ngasai makai khoina hato me yare adu changsilaga muk makhong khoina mukhong hamsilu haisibu. Ati nang bungau rabro. Hera nupa onthona thokidre da na ba noisi. Slausi. Yumdoi na gyan tan hamgido hamula. Asi hairaga prap sali. Ngihaktang lairaba matungda dasangi mayumda yauri. Dasan adumaksang hauri. Puri khomba amadi khaba mabani khaktang hauri. Khaba na hairai. Itaw, ngasaigido aibu shada kaigumba amadi uida. Khabagi wahi aduda puri khomba na mo hairai. Itaw, nang khaktanati aisuni. Nasai kaigumba khara urami. Hera nang danati aisuni. Ado ngasai aisu kaino khara ubaduda nungde nungaitrabani. Farese yumda gyan tana sangaga potharasi. Asi haidana damak pothaba sangli. Asumdana dasan mayumda kaigumba amata saba thakpa tawdana damak pothakhri. Mama hoina ngangba saiba somata tadri. Dasangi mama na sumna hirai.
isa amakhaktang yaujabasisu kithumbu boina tawdana migi masasingna ngang sakpasi loini ili aduga aigi isanupasina karino asi hairaga leirami asum tawdana ahingi matam oisilaklei dasan mahaki masasi phajopi amata yawba tawda damak pothabani ahingi matam yausilakpaduda masasi ingsilaklei dasan ingle haidana yuki nisaso khara khara halakpaga phajopi asi laukhatuna supke haidana hek tawba matamni mahaki mamang magtada makok maru pumsai sairabu nupi ama mahaki phamang aduda lepaga leirami kankhal so amata thadadi dasan madu uba matamda yamna kan hekta laurai dasan masase khampre khangduna adumak masase phu awgotpani adubu kanagumba amata leiramdi ahingi matam oibana susu kamba makhai loina pothanariba matamni hauzik ainu khibadubu karino asi hairaga leirami dasan suma sase phajopi do supsilaga mu pothage haidana torapa matamni mapala sida khabagi khonjelda dasan haidana yamna kana karakle ahan bada thongnauda khabagi khonjelda dasan mapanda mutang tholo ai sasi ingbana yadre yumda su imaga babaga khanarakle asi haina murum solai dasan su karino haidana mamai phalai thoktuna yinglai thonaugi mapa adumda khabagi khonjelda dasan haidana kaurakpadu mahaksu tarakle khaba nangbu kaidorage dasan se thong se mukta hanguse ai yumda babaga imagana khanarakle aduga mafam jaga sidai su lakpani kaino mana hairisi asi hairaga dasan su mapanda thoki haidana khalakle thong adu hangdoklaba matung mapalda tholakle adubu kanagumba amata su leiramde dasan asai phabu tholaga yengge haidana mahaksu leidana yengi kong thong mapan thangba saruga sida kanagumba misak ama lepaga leiribadu mahaksu rakle khaba oira male haidana wakhalda su khalli khaba asumna kawi khaba su haw asida lao haidana hairakle khaba na lao hairakpa maike sumda mahaksu mitam maduna leiriba maike sumaduda lakle khaba kaidoba yaurage lawsi nang nasadu ingamani law imangda changsilaga pothasi dasangi adugumlaba wahai wata singaduda mitam madudi adumak saptingna lepaga lei khabana khudang adu pairaga singsinge haidana tawi adubu khudang adudi so lauraba posak amada paibagumna molmon lauduna sulairami dasana karino haidana mamai phatlai silaktuna yengba matam maduda mokona nungsi haitana hakraba Landubi gi phiba madu ikai kaina mamai mamit ado ina pungang laga pumtai raga leirambaduda mahaki mamit ado laukthokduna yengloi asumni hek tawrakpa matam maduda dasan mahaki masase lauge khalli adubu mahaki makhanaudo kanagumba mana mention kibagumna tap launa pairakle makhanaudo yamna kana laksilakpaduda wangangba amathe thokidre Landubi gi yamna phibam kairaba sakta madu khabada yengduna nokhi tawrai khabana kanauchi tado Landubi na nokhi tawraga karigi tadokpa ngasai aibu noina nungsi haitan hakiba natra nangbu soina lemna kai dongnungda amata tharoi asi hairaga Landubi mahaki masada saptra mayam ama tawba horakle Landubi gi matawduda dasana ine Landubi aigi sasi amukta thadokpiyo Landubi su khakna nokle mahaki makhut adu zara sangdoraklaba matungda makhnaududa saklauna hekta thinjelli dasangi khanaududa hek thinjemba matam aduda kadomdagino khangdi nungtum mamana mahaki makok aduda hanjen suduna dasana do hali makok adu pumsai saiba makai asumna hatoklaba matam aduda dasan mahaki masadusu ina pungang laga mangak thangba saruk phawbada loina pumsu suga duna hatoklamle tawriba mayam pumnamak singasida Landubi masado swai laun hekta mangkhre mafam aduda khakna kanagumba nupi amana nokhedana mangkhibagumna makhol kharado kana no laika gi miyosing khara su tahore asumna leiriba mayam pumnamak singasida makhoi gi laika asi hanaga iman manadri ahingi numituma
Landubi gi mikap mira khola sisu pumnin ninba makai tarakpani. Laika gi miyoi singa sisu kai gumba kharadi tawre khanduna makoisu Landubi gi haksang asi phumki aduga Landubi ase hatkre abasu makoi kari gumba amata khangba zanati. Asum tawdana numit ase hokre. Nongalak laba matamda dasangi asi haksang ado mama mapano uba matamda thamoi aduki matik yamna kairi. Asumna dasangi misi ase mama naba tinariba puri khomba amadi mama naba khaba su kaidawragi haidana lakami. Mama naba dasangi khusi asi uruba matamda makoina hato amba Landubi gi asi haksang adu ningsinglakle. Makoisu seba tawadu yaurami laikai gi halamasingna hahok tawdana. Asumna loiraba matungda Landubi gi asi haksang adu puri khumba mabani tawraga amutang yingusira haiduna khalai. Adubu puri khomba mahakna sumna hairai. Ita ai yengba kadonungda salorogida isa sinu nungaitri. Khaban hairai. Nungbudi nungaitri haibabu adubu tawriba pumnamak singa sidi isa siyoin thokna di haina kidre da ita. Haibudi haina dre adubu dasa mayam singa si aikhoisu yogi nisana ngauning beheman kidana mi amagi punsibu kasu laitana hekta khallaka hatkibado madu madi aikhoisu nungaiti. Lausi itaw sigi mathomangam singa si phajana pangthokpa loiraba matungda aikhoisu aja puja kaikeno khara tokthoksi. Asi hairaga makhoisu numit madi kaikeno khara tawba loisilaba matungda makhoisu mayumda halakle. Numit madi puri khumba mahaki masasi isingda singnai. Mama naba dasan sigi basi mahaksu nungaiti. Sak sana sana wari watai khara sanabani. Mama na sa hapaki hai adubu puri khumbana ima sa ase hapa anuda aidi yamna sanindri. Mama na nahan makai sak haibanang na kari ki sak hapa oidaibano se hapaki se. Asi hairaga puri khumbagi mama duna sak adu khabai kolaga hapakpa matamda miyoibagi brain iga pulap punsinaraga miyoibagi thoba sim prak haina pukham aduda haitharai. Puri khumba masa se khampre khanglaga mama da yingi. Mama gi sakta mado Landubi gi sakta moina tawraga pungkai kairaga mamai mai thongado amata lofam khangdri. Asumna tawba matam aduda puri khumba yamna kana laukhalakle. Adugadi mahaki wakhal oiduna leirami. Mama gi mai thong adu so housing haktangi mamang durambado satlaun hanjeli. Aduga makhada yingtharakpa matamda sak ngakta ngairaga leirami. Ima ai bo hosiwaida tawribadu karino. Ibunga kaidawragi nangbo namanaba dasan si hek laikidabada nang nasado kaino mitok tawri. Ima ai tasingna kaino matawri. Asi hairaga mama masani wari watai sanarami. Ngai haktang lairaba matungda makoisu numidang wairam matam yausilakle. Khaba amadi puri khomba yu thaklusi haidana makoisu lakpani. Numidangi matamdu madi aki khang amata yauba tawda yugi nisagi mayai na makoisi yu thakningbagi nisagi mayai duna makoisi parap khulki lairiba hidak yompham aduda lakpani. Asomdana Landubi gi mahaki masanupa pai khomba amadi magi mamau nupi sana lembi makoina mama se koi thirami adubu thiba yaba thiraba su phangdri. Asomdana khaba amadi puri khumba yu tap tana ngauraga lakle. Asumna lakpa matam aduda mabani si ngang haidraba kaya maromama ngang dana lakle. Thokliba thokdok mayam singasi Landubi na thonbani hairaga makoisi yamna kana ngang duna lakle. Asumna lakpa tanja aduda makoigi khulgi makoina hatoktuna namsinduna thanamba jaga haibadi Landubi makoi mayam sangduna hatoklaga namsinduna thanamba jaga adu madugi mafam jaga adu hek yauraklaba matam aduda phum aduda jere langbagi makhol khara tarkle. Puri khumbasu kaidawba yauragi haidana phum aduda haife yengluba matamda nupi ama phamduna leibado mahaksu uthuuri. Puri khumbana ita ada leirisi karino. Khabana hai yumda hanaba chawsla kaidagi nangsu seran turan. Asi hairaga khabana sura singduna lakle. Makhoigi mamang aduda nupi ama ensamana masing puraga katukaran satlibado makhoisu urakpani. Ita ngasai makhaidagi udi adubu housing haktangi mamangda uribasina kari.
Asi hairaga makhoi mamangda katuk karan saliba nupi ado prap hangatuna yengloi. Adubu nupi ado makhoi hek hangatuna yengge tauba matamda mamangda zara hekta satki. Asumna tauriba mong matau singa sida karino haidana wakhalda sukhalli. Nupi asi amuktangda yengthoksi haidana makhoi na ngaikho haidana khami. Nupi adu su sablepi. Nupi adugi mamang aduda prap sangsilli. Nupi aduda ine kaudura isi kaudura ayawba paisa kita piramuba. Tasengna hairabada ngarang paisa singado dasana loina paikrabani. Aduna makoisu makoina yaurakpa paisa khara puthokhtuna yu asi thakpa lakpani. Yu asi kaya ngauba soidri. Aduna thaksi haidana makha taana puri khumbana prap sangsile aduga nupi aduda paisa nirakpani. Nupi adu su masak masa amata khangdi wa makha taana amata ngangdi. Puri khumbada posak khara pirai. Puri khumbado su makhut yaduna yengba matamda hangdoktuna yengluri. Nupi aduna pirakliba posak ado mi mamit anikha oiduna lairami. Madu uruba matamda puri khumba swai lawi. Nongkhatuna yengluba matamda nupi ado Landubi oirami. Asumna oirambaduda puri khumba sengge haidana hek taubada tap launa phari. Aduga Landubi gi yamna kiraba sakta maduda onthoraklaba kan aduda puri khumba masado masit makhut ado phaktuna hatpa haurakle. Kaina thangda sorok nung amana tap launa pairaga puri khumba gi mamaido singkup saba makai thugairi. Brain adu suloina pumchai chaiba makai sorok aduda masado tingtram taduna lai. Aduga mafam marang khangdana khabada yamna mune yenglamlaba matungda nupi ado swai launa hekta mangkhre. Khabadi tauriba pumnamak singasi mahaki masada su kiba phauraduna prap selakpani mayumdabu yauradi haidana. Adubu mayum maikai panglaba su kaigumba amata su sungyau yauramdi. Asuna lairingai matam aduda makhong ase tap launa phari. Khabana phatlai thui. Ine haididi ngakpiyu. Asi hain hek haiba kan aduda kanagumba amata su lairamdi. Khabagi masasi thawaidabu hinglabadi hairaga amukka su makha tana muksiali. Adubu handa mukti upaya amata laitre. Kanagumba misak amana mahaki makhutta tap launa pairakle. Yengthokluba matamda Landubi gi makhut ase aduk sangna makhoina phumlamba phungkhado madugi makhadagi hauraga makhut ase sangna tingthoraklaga khabagi makhutta phaba oirami. Khaba su yamna kana lauraga nanthokduna sakki haiduna tawi adubu upaya amata laite. Landubi masado khangpai pairaklaba matam aduda khabagi manakta naksilakle. Aduga khabagi mahaki maithong aduda munna yengduna noksilai. Khabadi mahaki maithong adu yengba ngamdradana adum tumina mamit asi khumjinduna aigi thawajadi kalu ai hatpa kasu yaukidabani asi hanjin hairaga mahaksu mathawai kannaba kaino khara hairami. Adubu upaya amata laitre. Landubi gi mahaki makhut aduna khabagi mamit anido zara thinjilaklaba matung mamit anido khotoktuna khudak aduda khaba hatle. Asum tawdana mihathina hatlaba matung khaba su sorok aduda tingtram taduna lehori. Landubi su mahaki mongpham oiriba mahaki phumpham oiriba jaga aduda dumak sangsinkhre. Asum tawdana nonga laklaba matamda puri khumba amadi khaba makhoi ani gi misi asi yamna singnaningai oya haidana laikai gi miyosing hairakle. Masigi matungda laikai asida Landubi gi thawai asi koi pairaga sali. Landubi gi mikap mira kholasina kanagumba amata yumdagi mapal thoknaba ngamdre haidana mayam asi loina wa laungnarakle. Asumdana paikhomba amadi sana lembi mahaki mama thiba phangdrabada maiba tawraga yengi. Laikai asida tasengna Landubi gi misi asi kaigumba amata su khangdabani. Phangba kawba leitabaduda nupi amadi khulla sida kappa sali adubu Landubi gi khonjel mali haidana sibon ngangnaba khaktani. Asumna paikhomba maibada phajana yengthoklaba matungda nangi nama asidi khulgi lairiba pat asigi mapanu waida phungkha manungda lairi haidan hairaki. Asum tawdana paikhomba amadi sana lembi mamagi misi asima taw karamna siribano khanduna mahaksu wakhal yamna warami kapsu yamna kapami. Maibaduna makhoina yengliba maibado maduna hairapa matamda laikai gi dasana amadi puri khomba khaba makhoi hum sangduna hatpani. Aduga nangi namasina sumi hathina makhoi hum se hatpani hairaga maibaduna swairakhi. Asum tawdana mihathina hakraba matung
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ